Olgu me siis suur, väike või keskmine, kõigile meile meeldib poodelda. Nii et vaatamegi siis lähemalt, mida on hea ja mõnus osta. No mis kauplus see Miniso siis täpsemalt on? Miniso on Jaapani elustiili bränd. Kõik tooted omavad lihtsalt ilusat Skandinaavia disaini ning on väga taskukohaste hindadega. Iga nädal lisandub toote valikusse circa 200 uut ja huvitavat toodet, seega meid külastades on alati midagi uut ja huvitavat näha. Miniso toote valikust leiab tooteid naistele kui ka meestele, suurtele ja väikestele. Kuna kohe-kohe on ka tulemas sõbrapäev, siis naistele leidub meie valikus nii ilu kui ka kosmeetikatooteid, majapidamistarbeid ja muud vajalikku igapäevasteks tegevusteks. Meid leiab ka eriti soodsate hindadega sporditarbeid, mis tänasel päeval on eriti populaarsed. Ja meie kõige suurematele sõpradele, ehk lastele ja noortele, on meile pakkuda pehmeid mänguasju, mis on kindlasti nende lemmikuteks, kuna need on nii pehmed ja lihtsalt nii armsad. Samuti sõbrapäevaks kingiideid leidub meilt palju ning alati saab ka küsida Minisost abi, kes aitaks teile kingipaki kokku panna siis kas armsamale, lapsele, sõbrale või perekonna liikmele. Kui kohe kindlasti ei tea siis, mida kinkida sõbrapäevaks või mõneks muuks sündmuseks, siis on võimalus meilt ka osta Miniso kinkekaarte, kus siis kinkekaardi omanik saab siis ise otsustada, et mida tal just parasjagu vaja võiks minna. Aga kus kohas siis Miniso kauplused üles leiab? Kes veel siis ei tea, siis Miniso kauplused asuvad Rocca Mares, T1 Mall of Tallinnas, Solarise kaubanduskeskuses ning Viru keskuses on ka meil pop-up pood. Samas kui ei ole võimalik tulla kauplusi külastama, siis e-poest miniso.ee saab kontakti vabalt ostelda ning tellida endale mugavalt meelepäraselt tooteid. Kui tuled meie Rocca Mare Miniso kauplusesse ostlema ja ütled salasõnaks Rocca, siis saab kõikidelt toodeltelt -25% alla hindlust. Et see kehtib kuni 21. veebruarini. Väga hea diil, nii et asume aga poodlema. Nunnusid ja vähem nunnusid asju leiab siis Miniso kauplusest, nii et tulge kas ise avastama või vaadake veebipoest, sest sõbrapäeval ju ka otsime kõik midagi.